Oke, saat ini kita akan kembali ke lokasi prosesi adat, pemirsa. Kita dari Tongkonan To Sarira akan kembali ke lokasi dan saat ini. Oh, Bos, sampai na, Bosku? Kami di belakang. Weh, mana tempatku tadi? Ini nih. Wah. Oh, di pinggir. Tabe. Wah. Tunggu dulu. Bagaimana ini, Bos? Masih ada yang mau naik. Naik. Kita kembali ke lokasi. Oke. Oke. Sehat terus. Sehat terus. Oke, aman, aman, aman. Oke, baik. Tabe sini, Bosku. Tabe, tabe, tabe. Jangan terlalu rapat di situ karena mau ambil gambar nanti ya. Oke, baik. Eh? Mandappi makisile kile. Eh? Oh, Carlo. Boleh. Apa ya? Apa ya? Tadu karirisa saba karikian anu di pampi-pampi. Lobet deh. Oke. Kami dipaksa kalau tidak bisa. Itu kebetulan masih dulu dong, yang main dalam tuh lah. Di den setengah jam. Kami berita nih, deh, pasti bombongan, nama nih kalian nih. Oh. Wo. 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 Apa ya? Oh. Oh, dipamati-mati te, napatong maki jome te bombongan. Pamati-mati si dia. Bombongan. Napatong mo tamo si dia. Tabe si di boko, Bosku. Kita ambil-ambil keluarga yang dari depan ya, dari belakang. Yo, ma'bulir da tojong te le. Kursi tojong le. Tapi tak geser ba, dadung tere le. Te truk le. Te lako. Ma'bulir da tu markasnya ko lupa berako to. Tajakan alasan jatuh pintu, anu, apa kan? Sumpu le. Oh, talala se pole. Iyo, oke, baik. Nah, bisa duka mi rondon itu arena yang tu mau le. Aduh, kami ma parkir dolo, parkiran dolo, tu na peritu kata lah. Iyo. Iyo. Nah, terus jadi ma parkir do. Patarui lako na iya rembang jo, patarui lako depan jo. Patarui lako depan. Terus, terus, terus. Lagi. Terus. Ya. Jalan, bebas. Awas, awas nih. Oh, iya, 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 iya. Oke, baik. Hati-hati, Om. Kita perlu orang na, iya. Hati-hati, Om. Dadah. Hati-hati di jalan. Oke. Ketemu. Oi. Aman, aman, aman. Aman. Terjadi persempitan di mobil. Sabar sedikit. Oke. Oh, mbe rampo makin dete, guys, ya. Kita akan turun di sini dan Sudah sampai, kita akan melakukan lagi perbulian ratu ini, guys. Jadi, ma'bulian ratu mo kita sesa lokasi. Leka, Om, tama ni pakendek oto to sesa ule. Tama. Dipasang mo taru sa ule. Oke, baik. Ma'bulian ratu mo kita to, guys. Dari Po'pong ke Batotta. Pare deh. Ya, maju. Guys. Oh, dia mutu bulian ratu, pemirsa. Ya, mati tidak dipakai taruh sa lokasi. Oh. Bai 300 meter ya, sau te ta siale. 100 meter lah dari sini. 100 meter lebih. 100 meter lebih dari ini lokasi kita ke. La diduduki tu tiang listrik, bosku. Iyo, na dolo te bulian ratu iyo na. Lampi te tiang listrik. Mane to kalun pangelan duduk tiang listrik ya. Weh, de, de. Nda. Dipori jo bulian ratu tu, na ditenteng sau. Iyo. Dipori jo depan na kapang. Buku na raka yakin dimi. Atur saja. Wah, dana de jes misong babu bombongan berkata anu. Iyo. Benni Erpan sola. Erpan, Erpan sola. Oh, Om Erpan ina bertugas sola anu tu. Weh, mana Pak Erpan? Den inde telan. Betul Erpan inde tu. Erpan. Bagian bombongan. Meser kesolaki tondulan lan Yo, jadi ko temanmu, anu, ka Epi kuli sama. Dua orang komi. Dua orang komi le. Yo. Anu, pikul di sini nanti, satu komi di sini, satu di situ, di ujung-ujung toh. Nah, nanti kau di belakang, anu, pukul di. Sabar. Woi, ngapain di atas sini? Turun, turun. Woi, turun, turun. Turun. Nanti dulu, Nugra. Kasih ada di. Cepat sini, deh, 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 sini. Ya, deh. Belo seperti itu di sana. Mana? Sama anu. Api. Awas, awas mobil. Angkat be. Nah, memang dipori begitu, Kak. Di posisi ke baju bodoh. Bendoe. Kabel, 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 kabel. Oke, aman. Woi, Ganjalai, meloni dako'. Tara, Tara. Iya, nanti Bapak naik juga. Dako', pesan. Iya, iya, nanti Bapak naik. Situ, situ, situ. Ya, ya, Bapak, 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 anu. Pegang ya. Situ aja deh, situ aja deh. Ya. Nanti setelah jenazah di atas baru naik itu. Dikasih naik dulu mayat. Ditoding duka te to mabello kita, misalnya to mabello mana. Ditoding duka host dako' le. Iya. Iya. Tallu kan dako' tu la ditoding. Iya. Iya. Oke, kita tunggu toding dari Sawer dari. Aman aja nanti. Aman ini dari Kalimantan. Mantap, weh, dari Kalimantan. Dari Kalimantan Kota. Angka me. Oh, mambela mara mo. Sasar kalitti tamu ti. Ah, nala, nala, nala. Nala di. Woi, mobil, mobil, mobil. Jangan kasih tinggal kita, kasihan. Yo, pertama me. Tadu kami ukuri sama duka tole. Ya, bisa ke duluan to. Oke, bye. Weh, pelan-pelan, weh. Weh, tertumbu, tertumbu. Lammo raka? Melo male. Lammo. Apa raka tek mo lammo? Apa rana? Di pasal lima anu la. Apa dari kua? Nakua lammo, lammo. Lammo, lammo. Apa nalan? Wah. Bagaimana pemirsa? Oke, mantap, Bung. Oke, pori dia. Kita pakai bahasa Kalembo saja. Iya. Ah, kurang-kurang te, tambai pulo mai te, tana tiberu te. Eh? Tana tiberu te. Iya le, ai. Kurang tenaga te ke ditire le. Kurang. Oh, te anu, mako misau mi arakan ni kelor kalau mi. Dia nasa kurang, eh? Coba ini te tubuh dan lah. Kita ikat dulu, guys. Sebelum kita Lanjut, kita ikat dulu ini dua orang ini dan oke, aman. Bagus, bagus, ya, kuat. Wih. Mantap. Nanti pegang juga ini. Rapen juga mau diikat, tapi terlalu besar. Ikat di. Kita ikat dulu ini dua orang di atas, oh. Oke. Rapen juga mau naik. Pong Randuk, siang bosku, siang. Ara ketuk bosku. Oke. Mana mama? Panas. Beda tuh. Ya, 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 ya. Leto na leto. Oke. Coba mau ke pengertian. Dah, dah. Oh, ini temangi, tenang, temangi ini. Udah. Diparapi dulu, diparapi. Oke, bikin rapi dulu, Eti. Oke, Mas Elvan. Kami. Udah takut itu orang. Dikasih begitu. Oke. Mantap. Ayo, Kak. Kamari lagi, Raka. Kasih panjang, kasih panjang supaya lebih banyak masuk. Ke depan lagi, ke depan lagi. Kasih panjang lagi, kasih panjang lagi, bosku. Lebih panjang, lebih bagus, lebih keren. Oke. Bikin lebar lagi supaya, ya, oke. Mungkin cukup nih. Bagus kalau panjang. Oke. Kita spill dulu bosku yang di depan ini, pemirsa. Oke, wah, luar biasa. Oke. Iya, iya, oke. Pegang di situ, yang mana? Kita pegang sini. Todi, Todi, Todi. Yang penting jangan dilepas ya. Iya, sayang. Guys, jangan dilepas ya. Guys. Jangan dilepas ya. Hai. Hai. MMTV. Halo. Panasnya. Oke. Panasnya. Sarah, foto dulu, Sarah. Foto dulu. Matua, matua, matua. Foto dulu, matua. Foto dulu, matua. Oke. Hei, hei. Prosesi adat ma'pasonglo'. Cepat, guys, cepat, guys. Cepat, jalan, cepat. Halo. Halo. Ya. Hati-hati di jalan. Pasane, pasane. Wahai. Luar biasa. Pasane, pasane. Pintu gerbang ya, mo. Oke. Mapare? Matumba si? Oh, hei. Agi makabang le. Ambil taruh petor sawa. Lekomi. Agi mo. Wah. Taruh, taruh pisau sini nah. Halo. Oke. Wih. Kita sudah sampai kah? Sudah, sudah. Oh, sampai di sini? Sudah sampai di sini. Oh. Oke, baik. Dari sini akan digotong lagi ke sana. Oke. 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 Dolo mo kami sau kana dako apa kiundi? Tidak datang. Masuk ki bis. Panas sekali, pemirsa. Jampi baru dibuka itu anu, kain merah. Gulung mai, gulung mai. Dia lai pada mai tomate misi surun piong. Eh, ikat di anu ini. Karena mau terus ke lakiang kayak ini, Le. Ikat di situ, iyo. Karena diikat di anu, kasih pindah. Susah kayak itu. Eh? Le. Sang dipataru. Oh, iya. Di Porinde tu dako? Iyo, di Porinde tu. Kasih. La tarui sau to lakian dako to Kairarang. Jangan dulu digulung. Oh, dami pallai tu to baine. Oh, mallemo. Weh, jangan dulu bubar. Eh, to baine. Eh, lai mi tomate la meta. Apa ya? Ah, ada bisa. Oh. Tadi itu dari keluarga gua. Cek-cek kita, Om, supaya langsung diambil keluar. Cek-cek kita, Om. Baik, nah. Di-share ke tambah ini, nah, tu foto, Le. Tu foto na tomate di-share. Oh, malam desa, Om. Apa ya? Masalah apa? Dia masalah nanti. Oke. Eh, teman. Oke. Oke. Kan tapi ada duka nade. Oke, guys. Oke, mantap. Saya gabung dengan ibu-ibu ini. Ah, Mbak, tanya zaman tu baine tu mani itu. Mau tu, Mbak? Hati-hati. Oke, baik. Kurang tu datu mamule dah ya. Apa ya? Melapang. Tasya. Iya, Le. Coba. Coba. Woi. Woi. Woi, patarru mi, patarru mi. Jalan. Oi, kami sini dorong. Dilarang berdorong. Gantian, tawa, gantian. Weh, tambah tenaga. Bukan tambah tenaga. Anu. Wow, main-main. Main-main. Jalan, jalan. Saya mabura, eh. Dilarang mabura. Oke. Wehei. Dikua dami mabura, minta maperangi lah. Eh. Weh. Weh. Iya. Gantian. Ayo, maju, maju. Oke, maju lagi. Bolla meloi, bolla meloi. Tata ma'bu'ra. Iyo. Wah, siapa yang tanggung jawab? Siapa yang tanggung jawab? Iyo. Siapa yang jawab? Siapa yang tanggung jawab kalau ada komi yang leto? Ya, betul. Oke. Hati-hati. Weh, halo. Iya. Halo. Oke. Mantap. Sae tau Sengke. Inna, tido siari le. Lolon, lolon dia. Weh, weh. Kasih sampai di atas lakian itu kain. Sorry. Oke. Kinanu rampo maki to le matua. Iya, rampo maki. Iya, waktunya naik di atas lakian. Oke, baik. Iya. Bagaimana perjalanan dari Tongkonan? Oke. Bersyukur. Bersyukur kita sudah sampai ke Tongkonan, sudah, Iya. Sudah selesai dan sudah selesai. Tiba di tempat acara. Oke, iya. Dan kita sudah malassu, guys. Malassu, guys. Malassu, guys. Iya. La diangka'mo langngan. Iate ulunna tu la dolo langngan. Iyo. Desember ka ampa' do. Demo. Iyo, memang ki ale tuyu dolo, bisa. Oh. Inde na dalam ulangi. Kita berteduh dulu, ini panas sekali. Luar biasa. Makassar, kakak. Mangka kumande. Mangka, Om. Kami sudah makan. Dan saat ini jenazah sudah akan dikasih naik di atas lakian. Kita menantikan prosesi ma'pakendek. Itu mate ke lakian, guys. Iya. Ale tuyu. Ale tuyu misa' na ampa' biasa, misa'. Karena made, Om. Siapa ketika do? Oh. Oke. Iya, umbani tu ampa'. Komunikasikan dulu di sana supaya kalau sih. Tikar, tikar. Tikar. Den baru kadon. Oh. Mana fotonya, Kak? Ade, denpa tu pepori, plastik. Eh? Iyo, parallu dipori lan dolo. Pepori. Oke. Sesuai kesepakatan, kita angkat saja naik, pelan-pelan. Yo. Hati-hati. Yo. Pertarana, alaikum. Weh. Yo, dorong jo mai pokok. Ya, tutup ni. Satu, dua, tiga. Tarik, tarik, tarik. Ya, dorong bilangan to. Yo, stop. Oke. Tekan, ya. Kamu tuju anu na. Oh, tembang na, ya. Yo, yo. Ya, buru-buru pemikirin deh, nah, sebenarnya katu jo boko. Oh, pemiren, kalau sau itu dia na tu. Yo, pada sai. Ulunna tu dolo man. Ya. Ya tu kita nih tete tangkai tangan tu. Ya. Belai. Nene Putri. Iri do yang memang maju dako di ladan ni. Iyo, fotona pailangan. Di barang pedai dako. Di melo-meloi torrona do, pala popatangngai. Oi, lampu lu. Iya. Oke. Lagi lada-lada ni siapa? Iya. Sekarang ki Parring inde to. Yo, pattung raka. La di melo kena den tu balo-balo kapua. Kidenni. Baraladan inde to do, anu. Tong Kristi, tedong ki kedo. Male ko, mako lang mantiri bisa Pong Risna. Oke. Sudah selesai, pemirsa, prosesi adat ma'pasonglo' atau ma'palao. Rangkaian ritual adat rambu solo' Maria Tayan atau Nenek Jepi di Kalumpang, Kelurahan Balusu, Kecamatan Balusu, Kabupaten Toraja Utara. Dan akan dilanjutkan dengan prosesi adat mantawa isse' atau mantawa dapo', di mana akan dipotong lagi. Mungkin ada beberapa kerbau yang akan dipotong hari ini untuk prosesi adat mantawa isse' atau mantawa dapo'. Yo. Saat ini posisi jenazah sudah di atas tongkonan. Di atas lakian. Lamar kalau to. Indah. Iya, iya memang kami ladan itu tu. Sebab punya ala di tole pai pemelo itu ladan na jong. Ya memang kami ladan itu bisa kau mengkalau dulu. Yo, dako pana tiruan itu kan to. Inang la digaragan ladan malangka-langka apa? Kurang pada tu. Iyo, membuni maro to mate tae tiro langan. Kendek-kendek pa. Ne Putri bisa mi pemelo-meloan ladan na do, dako to. Muiria 40 pasenti kendek langan tu made duka. Iyo, iyo, wai. Oke, baik. Yo, ianna mangkamo mi ladan itu. Tama mangido kopi. Mengkalong kopi dolo. Opa Ben, aman? Aman, aman. Oke. Semua terkendali. Semua terkendali di bawah komando Opa Ben. Aman. Siap, aman. Oke. Aman. Aman mo. Aman perlakian. Oke. Iya, Rapen, Rapen. Rapen. Patorei mi to jong anu, jong Passan. Oke. Yo. Saat ini jenazah sudah di atas lakian, pemirsa. Dan Iya, pemirsa. Saudara. Untuk acara selanjutnya. Ini mau cari jodoh ini, iya, pemirsa. Bagaimana, Om Iren? Sudah dapat kah? Belum, belum dapat. Belum dapat. Iya. Sendala. Apa, tarik sendalami? Elo mo kami rokko na sekalena do. Posisi saat ini jenazah sudah di atas lakian dan akan dilanjutkan lagi dengan prosesi adat mantawa isse atau mantawa dapu. Di dalam prosesi adat mantawa isse atau mantawa dapu akan dipotong beberapa kerbau untuk dibagi-bagi hari ini, pemirsa. Nih, kalau mau kami lako torroan injo, na pasadiangki' tu kande, jadi lako kita itu massola nasang la malenan nandai te tomatuanta langngan tongkonan, la torrona inde mai. Pemasangan gayang atau dola'. Tu rampo maindun lan te. Weh, luar biasa. Totemo, dikua sadian jio mai te kamasussan, kurre sumanga' tu kasanginawanta sola nasang, anna ma'din rampo marampa' te tomatuanta inde to. Jadi mangka melo tu napalao totemo. Oke, baik. Na nalambi' attunna la sitammuki' burana padang. Lako majelis gereja. Ke mangkai napasakka torroan indo' rako, to mangura, tu la dipasangkalamana batangkaleta, na parapongki' patunduan. Rapen, Rapen, patoreng di indo' jong. Yo, pamanni, pamanni. Lako to ma'dekorasi na mengkalau duka. Mande. Ke mangkai dipasang dosa na satu itu. Mipantan alai nda mimali sisarak-sarak, saba' tangngamo allo. Jam 1 mo. Na apa? Setengah mati mani te to baine malen. Pasadiangkomi tu la dikandena sola nasang sia la diiruna. Jadi pantan mamisa-misa bangmokomi. Iate indena te rekke to batatta, malekomi mai. La kumandeki' sola nasang. Oke, baik, kita jeda dulu, guys. Kita akan kembali lagi nanti di prosesi adat selanjutnya. Kita akan istirahat makan siang dulu. Dan saat ini kita akan istirahat makan siang. Iya. Biar ka karoro gitu. Oke. Dakarangki' karoro sido, na dipapanite stand di sinde te. Kita jeda dulu, pemirsa. Yo, kita akan kembali nanti. Kita to mangura. Terima kasih dan sampai jumpa.